engka baca-bacaku dua, takkala winggarappa, lo wappallebbang ri tomatoakku. Yang pertama, Bu, narekko loki napuji lakkaitta, Bu, iyatu urane, Bu, mabambang. Narekko loi minung kopi, Bu, mapella kopinna maccai-cai, nasaba loni ninung gatti. Jadi upalleringangngi, Bu, pajjappinna uwai pellae, langsung makecce dijamin. Jadi ko lisuki matu bolata, Bu, pellaki uwai, alaki kaca, teppangi kopi sibawa golla, mendidih air, Bu, siramkan ke gelas, pasti mapella. Ah, maka jappinga pajjappinna, Bu, pasti makecce uwai pellae, ujamin temmangkidi ciarapa. Aga pajjappinna, Bu? Jappingangngi surah Al-Baqarah, mappammula Alif Lam Mim ayat pertama, lettu cappu surah Al-Baqarah. Iya. Insya Allah, Bu, kalau lettu surah Al-Baqarah, makecce kopi. Betul, betul? Ah, yang kedua untuk bapak-bapak di belakang, Pak, mabbiasaki, Pak, mattaneng-taneng ko dare'ta, Pak, di, bagi yang ke dare'na, biasaki mattaneng relle, lambace, ladang, biasa, Pak, nanre pakkanre-kanre, sapi ka, bembe ka, atau apa, engka to, Pak, passappona. Iyatu pakkanre-kanre, Pak, biasa wenni pa nakkanre. Jadi, ko lokkaki di dare'ta wenni, Pak, bacangangngi sikkiri'na Nabi Nuh alaihi salam. Iya tegae, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin." Iyaro passappo, Pak, ko pura tabacanga dare'ta, akkaluri, Pak, dare'ta lettu ele. Insya Allah, de nattama pakkanre-kanre. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban muajjala. Sadaqallahul azim. Sining tomatoa malebbiku nennia selessureng malebbiku iya engkae riamasei ri Puang Allahu Ta'ala, jamaah tazkiratul maut yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukur lillah, natopada engkaki sukkuru maraja tenrigangka lokka ri Puang Allahu Ta'ala, na karena ri wennie tomatoa malebbikkeng engka maneng mopi nawareng kesehatan nennia umuru malampe Puang Allahu Ta'ala. Na karena terus terang, Pak, Bu, narekko labeki di olona rumah sakit, Pak, natogiling mattangnga lokka di laleng, egana selessuretta terbaring di sana. Melo matoi kasi malessi, melo matoi sehat, melo matoi kasi sehat watakkalena, akan tetapi mereka diberikan ujian penyakit dari Allah. Yang kedua, tomatoa malebbikku, narekko labeki ri olona seddie perkuburan, natogiling to mattangnga lokka di laleng, egana selessuretta, Bu, tallemme ri yawana tanae. Melo matoi kasi tuo, mereka masih ingin hidup, akan tetapi ajalnya sudah tiba yang ditentukan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan alhamdulillah, yang hadir pada malam hari ini engka mopi sehat wal afiat, makkotoparo diberikan umur yang panjang. Nah, karena kenapa, Pak? Sitongeng-tongenna harta yang paling berharga itu adalah kesehatan. Terus terang, di Kabupaten Bone ini banyak saudara kita, Pak, uangnya puluhan miliar di bank. Tapi aga bawang dinanre, tunu utti bawang sibawa sewong lame. Padahal uangnya miliaran. Karena kenapa? Mereka dititipkan penyakit dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, ko nanrewi passalinna, weddingngi jaji nallalengi rewe pammasena. Dan alhamdulillah, Pak, sekali lagi, engka maneng mopi sehat wal afiat, jamaah yang dirahmati Allah. Salawat nennia pappassalama aja laloki nengka mallupai kiringengngi lokka ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na karena iyatu barakka'na, Pak, to massalawa'e, engka salah seddi malaikat yang ditugaskan oleh Allah mencatat air hujan yang jatuh. Siwettunna malaikat ini bertemu dengan Nabi Muhammad, dia berdialog. Makkedawi Nabitta, "Wahai malaikat, apakah engkau mampu mencatat air hujan yang jatuh dari langit turun ke tanah?" Makkedawi, Pak, malaika'e, "Ya Rasulullah, namoni siaga egana wae bosi maddenne, saya mampu mencatatnya. Tapi engka ceddi de ulle catat, ya Rasulullah." Makkedawi Nabitta, "Yang mana?" Iyanaritu pammasena Puang Allahu Ta'ala lokka di to massalawa'e didi, ya Rasulullah. Jadi artinya, Pak, begitu banyaknya rintik hujan yang jatuh dari langit turun ke bumi, matebbe moi dibandingkan i tomatoa malebbikkeng, matebbe moi pammasena nalolongeng to massalawa'e lokka ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah Tazkiratul Maut yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko to mabbicara, Pak, masalah kematian, iyatu merupakan, Pak, takdir yang tidak bisa kita tolak dan tidak bisa, Pak, kita undur dan tidak bisa kita majukan. Narekko narapi wettunna, mau tidak mau, suka tidak suka, nareddu'i nyawata malaikatul maut atas perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kematian itu, Pak, ibaratnya seddi buana pauwe. Iyatu buana pauwe, Pak, de nakkeda cicinna meddu to. De nakkeda depa gaga wisanna maddenne to. De nakkeda malolo bangkala maddenne to, apalagi, Pak, ko matasa memenni. Begitu juga, Pak, kematian. Gubernur, Pak, mati, presiden mati, bupati mati, camat mati, kepala desa juga mati, RT RW juga mati, tomatoa malebbikkeng, ustaz dimunripi, Pak, namate. Magai ko mate ustaz se igelo maccarama. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tomatoa malebbikkeng yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sitongeng-tongenna, Pak, Bu, narekko mabbicaraki masalah kematian, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda, Pak, Bu, ko engka to madang baja sangadie, nato pada engkaki paddampingiwi di ceddena dacculinna. Diseppungeng ro dacculinna, Pak, Bu, kalimah la ilaha illallah. Na karena kenapa? Iyatu, Pak, setangnge narekko engka to madang, bikka 41 berubah di yolona to madangnge. Saya ulangi, Pak, Bu, iyatu ko engka rupa tau menghadapi sakaratul maut, iyatu setangnge 41 kali berubah di yolona, Pak, to madangnge. Maka fungsinya idi rupa tauwe yang masih hidup didampingi orang yang menghadapi sakaratul maut, maka tiupkan telinganya, Pak, kalimah la ilaha illallah. Kemudian makkedawi hadisna Nabitta, "Iqra'u mautakum Yasin." Bacangangngi, Pak, Yasin lokka di to madangnge, makkotoparo, Pak, to mate. Tujuannya apa, Pak, Bu? Untuk orang yang menghadapi sakaratul maut, barakkuammengngi malemma'i massarang nyawana nennia tubunna. Untuk yang sudah meninggal, barakkuammengngi, Pak, tenangi arwahnya di alam sana. Kemudian hukum mentalkinkan yaitu, Pak, maya'e, ada beberapa perbedaan pendapat. Engka rupa tau makkeda tidak usah, Pak, ditalkinkan yaitu to mate, na karena de narengkalinga, tunggu dulu, tomatoa malebbikkeng yang berbahagia. Sebenarnya, Pak, dalam ilmu tasawuf yang meninggal itu yang mana? Na karena ajakkan medditawi kassarata mappakkoe, makkeda kassara tongeng bacu lalena. Tidak, Pak, engka ruh di lalenna kassara'e. Engka alusu, Pak, di lalenna kassara'e. Maka ketika matewi, Pak, kassara'e, ruh itu, Pak, tidak meninggal, tomatoa malebbikkeng, maka sebenarnya, Pak, yang dibacakan talqin itu adalah ruhnya. Dalilnya di mana, Pak? Ajakkamma makkedaki engka mettoga dalil yang mengatur bahwa talqin itu parellu, Pak, dilakukan. Makkedawi Nabitta, Pak, ko hadisna, "Laqqinu mautakum bi kalimati la ilaha illallah." Talkinkanlah orang matimu itu dengan kalimah la ilaha illallah. Bahkan makkadawi Pak Abdullah bin Umar, baja sangadie ko engka tau rewe pammasena, bahkan alena sendiri, Pak, nappasengeng lokka di keluargana, makkada baja sangadie ko rewe pammaseku, dipettamaka di lalenna kuburu'e, maka ketika engkau masukkan aku dalam kubur, wahai anakku, bacakan tujunna ulukku lima ayat pertama surah Al-Baqarah. Alif Lam Mim, dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin, dan seterusnya sampai ayat kelima. Jadi, iyaro, Pak, lima ayat pertama surah Al-Baqarah dibacangangngi tomatoa malebbikkeng ri tujunna ulunna lapong to mate. Kemudian makkedasi Umar, Abdullah bin Umar, kemudian ko purani mubacangang di ulukku lima ayat pertama surah Al-Baqarah, maka lecce'ko lokka ri ajeku bacangangnga tiga ayat terakhir dari surah Al-Baqarah. Mappamula, Pak, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, sampai ayat terakhir surah Al-Baqarah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, dan seterusnya. Jadi, iyaro, Pak, dibacangangngi. Jadi, tomatoa malebbikkeng, talqin itu, Pak, Bu, ada dasarnya, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan engka rupa tau makkeda, aja' nanaseng musempajangi to mate. Tunggu dulu, Pak. Iyaro sebenarna parellunna riasengnge sempajang, Pak, Bu, eppa, mohon maaf, to mate, Pak, eppa. Yang pertama, Pak, narekko engka to mate, parellunna yang pertama lo dicemme. Tapi engka, Pak, seddi to mate, de' nakennawi awajikeng dicemme. Islam agamanya, tapi de' nakennawi awajikeng dicemme, bahkan gugur kewajibannya untuk dikafani. Iya tegae, ko engka, Pak, rupa tau mattekka lokka kolaka, tallemme kappala'na, de' gagi maya'e, maka gugur kewajibannya untuk dimandikan dan dikafani. Karena kenapa? Ko dipassakang ibu e, passani lo dicemme. Iga kira-kira, Pak, lo mucemme? Na de' gaga maya'na. Tapi apakah, Pak, gugur sempajanna? Tidak. Maka itu riaseng, Pak, Bu, engka riaseng salat gaib. Maka gugur ri, Pak, kewajibanna untuk dicemme, gugur to kewajibanna untuk dikafani, karena mayat itu hilang dan tidak ditemukan, tapi tetep, Pak, disempajangi walau mayatnya tidak ada. Aga asenna, Pak? Salat gaib. Sini tomatoa malebbiku yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, Pak, yang kedua, narekko purani, Pak, dicemme lapong to mate, losi diwalungngi, lo dibaceng kaci. Makkedawi gurutta to panritae, aja' lalo gaga engka rupa tau berlebih-lebihan narekko maddokoki, Pak, lapong to mate. Na karena kenapa, Pak, Bu? Engka seddi kejadian, seddi to sugi loppo mate. Nasurowi ana'na lokka melli pawalung, barakkowammeng iyaro ambo'na matu didoko kaci matebbe. Kemudian, Pak, ana'na lokka melli kaci matebbe nelli. Nasuro Pak Imang, "Pak Imang, walurang manengngi ambo'ku yaitu pessanni mumpe." Gangkanna, Pak, Pak Imang naturusi, walaupun dia tahu hukumnya seperti itu, tapi Pak Imang, Pak, mita tau toi. Gangkanna Pak Imang, Pak, nawalurangngi lapong to mate iyaro kaci matebbe tanpa ada aturan, purana, Pak, didoko kaci, lo dipassui massempajang to mate, malippunowi Pak Imang. Magi na malippuno, Pak, de' nisseng pasilaingengngi tega ulunna, tega ajena maya'e. Pappada lebba itu, Pak, kasoro'e nomoro seddi maggulu loppono maggenting. Narekko urampe-rampe ye, Pak, wingngerang to coritana tedongnge, panningnge na ulatie. Mabbicara wi sahabae, "E tedong, sukkuru moko dipancaji." Ye, makkedawi, Pak, tedongnge, "Ba sukkuruka." "Magi musukkuru na iko koko dilempongnge dicemme, de' nengka dicemme ku wae gollo." Makkeda, Pak, tedongnge, "Pessanni wae konja ucemme dibandingkangngi panningnge temena nacemme." Bertanya, Pak, sahabat, "E panning, sukkuru moko dipancaji." Makkeda, Pak, panningnge, "Ba sukkuruka." "Magi musukkuru na iko tememu mucemme, lecce diawa ulummu ko matinroko, lecce diase urimu. Maka ko temeko iko panning mappammula uri lettu ulu, na teme maneng, Pak." Maka iyatu passabarenna tomatoa malebbikka panningnge makalalai baunna. Nah, karena kenapa? Eteme na bu na cemme. Kemudian makkeda pappanningnge, sukkuruka dipancaji. Pesanni lecce diawa ulukku matinro temeku ucemme, yang penting engkamo ulukku dibandingkangi naseng ulatie. Iyaro pabbu ulatie de dissepasilengangngi tega ulunna, tega ikkona, Pak. Maka makkutana sahabae, panni, ulati, sukkuru moko dipancaji. Makkeda pa ulatie, ba sukkuruka. Magi musukkuru na iko ulummu ikkomu pada-pada. Makkeda pa ulatie, iyanaro naseng usukkuru dibandingkangi naseng rupa tauwe manessa ulunna, manessa ajena. Jadi ko tama matu di kuburu'e matei, malemma dipalu-palui ulunna ko di Mungkar, na karena manessa pa ulunna. Ko iya matu mateka, tamaka di kuburu'e, malippune Mungkar siba Nakir lobbampe ulukku, na karena de nissengi tega ulu tega ikko. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka itu, Pak. Kemudian narekko pura, Pak, diwalu lapong to mate, lo disempajangi, jamaah yang dirahmati Allah. Iyatu ko maccueki massempajang to mate, Pak, amalnya itu luar biasa. Bagaimana caranya? Amala'na to engkai maccue massempajang to mate, padawi laona massidekkawi sipikulu ulaweng. Masya Allah. Tapi aja gapa milla doang, makkeda, Puang, tennapodo engkasi mate Bada Jelang Butong. Eloka loka massidekka sipikulu ulaweng. Aja napa. Kemudian tomatoa malebbikka yang dirahmati Allah. Makkutanaki, Ustaz, de wissengngi massempajang to mate. Accue bani Pak Bu lokka di Pak Imang. Ko rampa Pak Imang, Bu, rampa toni, tomatoa malebbikka yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, Pak, narekko pura disempajangi lapong to mate, elosi tomatoa malebbikka dilemme'i, ini, Pak, parellu yang keempat. Mabbiasa jamaah, de witawi almarhumah, Pak, wettunna diule lokka di kuburu'e, tapi yakin dan percaya, Pak, siwettunna dipettama di cekko-cekkoe, pas ketika loi, Pak, diulei, dipallolisu bikka tellu. Diangkat pertama, Bu, dipanosi. Diangkat kedua, diturunkan lagi. Sampai ketiga, Pak, nappai diessang ditiwi lokka kuburu'na. Engka makkeda barakkoammengngi Ustaz digoccangi mabbarutu dosana. Tidak. Ini, Pak, kejadian zaman Nabi. Siwettunna Nabitta engka mate, pas orang mati ini diangkat pertama, mengka mette, "Ya Rasulullah, engka tu inrenna ko dia." Makkedawi Nabitta, "Palessoi, de tu nawedding muwakka lapong to mate, narekko de gaga lo tanggungiwi inrenna." Mette pa anakna makkeda, "Ya Rasulullah, iya pattanggungi." Maka persoalan, Pak, diangkat tiga kali orang mati itu, nappa diule lokka kuburu'na, iyaro, Pak, sebenarnya persoalan utang piutang iyarega inreng. Karena kenapa, Pak? Engka tellu biasa patassakkawi arwahna seddi rupa tau, saliwenna, Pak, sempajanna makkotoparo amala'na. Iya tegai, yang pertama, ko engka rupa tau, Pak, engka mopa inrenna natinggalkan ko lino, iyaro biasa pasussai. Jadi mewakili almarhumah tomatoa malebbikkeng Hajja Bani, Hajja Bani, Pak, ya? Hajja Buni, mohon maaf. Hajja Buni mewakili almarhumah tomatoa malebbikkeng, ko engka pale kasi inrenna yang tidak seberapa, wello addampengengngi tomatoa malebbikkeng tapaleppekanni. Tapi kalau dalam jumlah banyak, silakan bicara kepada keluarganya, biarkan tomatoa malebbikkeng keluarganya yang menanggung, almarhumah sudah lepas, Pak, dari utangnya. Yang kedua, ko engkaro biasa, Pak, selama hidupnya almarhumah biasa engka kata-kata, Pak, napassu makassara, namanya manusia biasa, tidak luput dari kesalahan. Saya juga mewakili, Pak, almarhumah, taddampengi kasi maraja. Yang ketiga, keluarganya harus ikhlas memberikan tomatoa malebbikkeng makkeda, loni, Pak, rewe lokka ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Itu, Pak. Kemudian tomatoa malebbikkeng, mabbiasa, Pak, engka rupa tau diangkat dari rumahnya keluar, engka, Pak, lokka mala manu nagerewi diolona maya'e. Ditanya aga tujuanna, barakkoammengngi naseng iya manu'e, natonangiwi ambo'ku lete di jembatan Siratal Mustaqim. Oh, de nattama akkaleng, Pak, Bu. Karena kenapa? Jangankan mate, Tuo lagi manu e, Bu, de mulle makkanyarangi. Narekko mappakkiro pale magi tanya anyarang patteke ase, mugeresangi lapong to mate, napake mappatele pakkonro. Sebenarnya aggeresengnge, Pak, dijama to, tapi bukan di hadapan mayat, iya tommi tu ko mattampungi. Biasa ko mattampungi, Pak, maggereki manu, maggereki sapi, bembe dan sebagainya, tujuannya apa? Sedekah. Bayangkan, Pak, passidekkana ro, manreki tomatoa malebbikkeng sapi, bembe, mappanreki baru dipanggil tetangga, dipanggil, Pak, keluarga untuk makan, masuk dalam tubuhnya menjadi energi, mappigau'i, Pak, amala, lapong to mate, Pak, naruntu to, tanpa mengurangi pahala orang yang melakukan amal itu. Iyaro tomatoa malebbikkeng, takkale, Pak, wingngerang masalah aggereseng. Mabbiasa, Pak, ko loki maggere manu, makkadaki jenneki dolo manu e. Cocok ni, Pak, itu sudah betul. Tapi yang keliru itu, jamaah, ko loki pappada-padawi jenne'na to massempajangnge. Iyaro ko massempajangnge bukan mattalimommoki, dibissewi inge'e, dibissewi rupae, dibisse jarie, bubutta, dacculitta, makkotoparo aje, Pak. Ko loki pappada-padawi jenne'na to massempajangnge tibawa jenne'na loki maggere manu, idi'na, Pak, to malippuno. Karena kenapa? Dulle kira-kira, Pak, pattalimommo manu e? Mulle kira-kira kacoci inge'na? Bisakah kita basuh telinganya? Ayam itu, Pak, dega dacculinna. Anyara sigi, Pak, lo tagere, jennekini, bissewi ajena, ko de muteppa dicoppo bola. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, aga pale ero makna jenne, Pak, ko loki maggere manu? Iyaro, Pak, sebenarnya bahasa Mangkasa. Marekko makkeda Mangkasai, Pak, jenne'i, bettuanna bissewi. Agana lo dibisse, Bu? Ajena, ulunna, pannina, apapun yang kotor di situ. Jadi, kata jenne ko lo massempajang, Pak, siba maggere manu, itu beda, tomatoa malebbikkeng yang dirahmati Allah. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyaro, Pak, paparellunna iyatu lapong to mate, tomatoa malebbikkeng. Jamaah? Oh, jamaah. De to kaca kerudung, Pak. Insya Allah ko de namate lampu, Pak, de upaje maccerama, tomatoa malebbikkeng. Karena kenapa? Kebetulan saya, Bu, di Jalan Butong ini pertama kali ceramah. Iyatu ko baru, Bu, pasti magello. Botting baru, Bu, magello, kasoro baru magello. Tapi engka, Pak, ceddi baru de namagello, isi buku, jamaah. Sini tomatoa malebbikkeng, Ibu, engka baca-bacaku dua, takkala winggerappa, lo wappallebbang ri tomatoakku. Yang pertama, Bu, narekko loki napuji lakkaitta, Bu, iyatu urane, Bu, mabambang. Narekko loi minung kopi, Bu, mapella kopinna, maccai-cai, nasaba loni minung gatti. Jadi upalleringangngi, Bu, pajjappinna uwai pellae, langsung makecce dijamin. Jadi ko lisuki matu bolata, Bu, pellaki uwai, alaki kaca, teppangi kopi siba golla, mendidih air, Bu, siramkan ke gelas, pasti mapella. Maka jappinga pajjappinna, Bu, pasti makecce uwai pellae, ujamin, temmangkidi ciarapa. Aga pajjappinna, Bu? Jappingangngi surah Al-Baqarah, mappammula Alif Lam Mim ayat pertama, lettu cappu surah Al-Baqarah. Iya. Insya Allah, Bu, kalau lettu surah Al-Baqarah, makecce kopi. Betul, betul? Yang kedua, untuk bapak-bapak di belakang, Pak, mabbiasaki, Pak, mattaneng-taneng ko dare'ta, Pak, di, bagi yang engka dare'na, biasaki mattaneng relle, lambace, ladang, biasa, Pak, nanre pakkanre-kanre, sapi ka, bembe ka, atau apa, engka to, Pak, passappona. Iyatu pakkanre-kanre, Pak, biasa wenni pa nakkanre. Jadi, ko lokkaki di dare'ta wenni, Pak, bacangangngi sikkiri'na Nabi Nuh alaihi salam. Iya tegae, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin." Iyaro passappo, Pak, ko pura tabacanga dare'ta, akkaluri, Pak, dare'ta lettu ele. Insya Allah, de nattama pakkanre-kanre. Iya, sini teman-teman lebih ke yang berbahagia. Tapi betul, Pak. Iya, iyatu sikkiri'na, Pak, Nabi Nuh sebenarnya fungsinya, yaitu ko engka rupa tau nabaca bikka 40, Pak, nappa lokka matinro, pura massempajang, nabaca, Pak, bassikkiri'i, nabaca ayat kursi, nappa millau doang, nappa mabbismillah bikka 40, massikkiri, Pak, nabaca sikkiri Nabi Nuh, nappa lokka matinro, Pak, Bu, insya Allah, ko engka gajangi di tinrona, mate, Pak, di tinrona, dia termasuk, Pak, mati syahid, tomatoa malebbikkeng. Artinya apa? Mati syahid pahala. Pappada-pada, Pak, appalanna orang yang mati syahid. Iyaro, Pak, barakka'na sikkiri'na Nabi Nuh alaihi salam. Sining tomatoa malebbiku yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, agaro pale, Pak, yang harus kita kerjakan orang yang masih hidup? Nah, karena kenapa? Almarhumah kita tahu sudah menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya, Pak, beliau hanya berpindah alam. Naseng gurutta, makkedabi Nabitta, "Al-mautu babun." Kematian itu, Pak, adalah pintu. Nah, karena kenapa? Siwettunna depa nasiala indo ambo'ta, Pak, Bu, teki monro di Kabupaten Bone? Tidak. Iya tegai di alam yang pertama, namanya alam arwah. Siwettunna, Pak, sialawi indo ambo'ta, kita berpindah dengan izin Allah ke alam yang kedua, yang mana di epponna makkunraie, namanya alam arham. Narapi eppa uleng tampuna seddi lapong makkunrai, maka ruh dan jasad itu, Pak, akan digabungkan dan dialog Allah dengan janin itu diabadikan dalam Al-Quran. Makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Alastu birabbikum?" Tongeng moga iya Puammu? Qalu bala syahidna. Maka ruh dan jasad, Pak, digabungkan pada umur 4 bulan tampuna seddi lapong makkunrai. Asera uleng, Pak, Bu, 10 essona kurang lebih kita tinggal di situ, kemudian berpindah ke alam yang ketiga, namanya alam syahadah. Iye tega, Pak, riaseng alam syahadah? Wanua lino iye engkae donro makkokkoe, namanya, Bu, alam syahadah. Kemudian setelah ini kita ke mana? Kita berpindah ke alam barzah. Maka syaratnya, Pak, untuk berpindah dari alam syahadah menuju alam barzah itu harus massarappa nyawata makkotoparo tubutta. Ya. Kemudian tomatoa malebbikkeng, setelah di alam barzah, inilah, Pak, alam yang paling lama. Kemudian itu ketika kame linoi, maka manusia itu, Pak, bangkit kembali. Tega maddeppungeng? Di alam yang kelima, namanya alam akhirat. Maka engka, Pak, rupa tau to ripancajinna Puang Allahu Ta'ala itu tidak percaya apakah Allah itu mampu menghidupkan orang mati yang notabene, Pak, tubuhnya hancur, tulangnya sudah hancur, Pak, bagaimana bisa dikebangkitkan kembali? Iyanjo tomatoa malebbikkeng diabadikan dalam Al-Quran, jadi ko lisuki matu bolata, tabukka-bukka, Ibu. Ada di situ surah, di surah Al-Baqarah ayat 260. Di situ dialog antara Ibrahim dengan Allah. Makkedawi tomatoa malebbikkeng, "Wa iz qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyil mauta." Ye, e Puang, pikkogiro carana mulle patuo to mate? Makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Pak Ibrahim, apakah engkau tidak percaya?" Makkeda Pak Nabi Ibrahim, "De umateppe, Puang, bukannya saya tidak percaya, tapi de umantap ko de usaksikangi." Maka makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Ibrahim, lokkako mala manu-manu eppa, lalu engkau cincang kere-kerei, nappa tiwi ri yase'na bulue, tiwi ri yase'na buki'e, empat bagian, tacceddi-tacceddi mutaro. Ketika sudah engkau letakkan Ibrahim, kembali duduk dan panggil burung itu." Aga, Pak, ro terjadi? Siwettunna Ibrahim pura nacincang iyaro manu-manu, Ibu, nataro ri yase'na buki'e tasseddi-seddi bagian, nappa nobbiwi, niscaya dengan izin Allah, iyaro manu-manu, Pak, luttui lokka di Nabi Ibrahim. Makkeda Nabi Ibrahim, "Ya Allah, saya percaya Engkau mampu menghidupkan orang mati." Iyaro tomatoa malebbiku yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkotoro, Pak, yang kedua, ko loki salama idi rupa tauwe, de gaga laleng, Pak, sangadinna de dacceri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi yang harus diperjelas malam ini, Pak, yaitu Nabitta Muhammad maega asenna. Ye, bahkan dalam Al-Quran ada beberapa nama Muhammad yang dirahasiakan. Salatullah, salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Itu, Pak, jawabannya. Aga maksudna ro, Pak? Pappinyameng nennia pappassalama lokka ri Toha Rasulillah, surona Allah Ta'ala. Iga, Pak, riaseng Toha surona Allah Ta'ala? Kan tidak ada. Tapi diperjelas di kalimah kedua, salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah, pappinyameng nennia pappassalama, Pak, Bu, lokka ri Yasin Habibillah, to ripojinna Puang Allahu Ta'ala. Siapa selama ini, Pak, dipanggil Habibillah? Siapa dipanggil kekasih Allah? De gaga sangadinna, Pak, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka makkedami gurutta para mufassir, sebenarnya Pak, Toha dengan Yasin itu adalah nama lain dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dirahasiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan jamaah, ada ayat dalam Al-Quran mengatakan, "Wa mubasyiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad." Engka matu nabi di munrinna, Pak, Nabi Isa ditellawe Ahmad. Massempajangngi, Pak, tettongngi pada huruf alif. Errukuki mirip huruf ha. Essujuki mirip huruf mim. Ettudangngi mirip huruf dal. Aga bacana, Bu? Ahmad. Al-Quran juga menyebutkan Ahmad. Siapa Ahmad ini, jamaah yang dirahmati Allah? Loki makkada Ahmad, tapi yang kita kenal adalah Muhammad. Berarti tanyaro Muhammad. Sitongeng-tongenna, Pak, Ahmad itu juga adalah nama lain dari Nabitta Muhammad. Makkedawi dalam kitab tasawuf, Pak, Ahmad aseng ri langina, Muhammad aseng ri tanana. Jadi baja sangadi, Pak, Bu, ko diruntu yaro aya'e, siapa ini Ahmad? Apakah Ahmadiyah? Tenja, Pak. Iyetu asenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sining tomatoa malebbiku yang dirahmati Allah. Engka tatu, Pak, ayat dalam Al-Quran menjelaskan kepada kita bahwa Muhammad itu, Pak, fisiknya sama dengan kita, tomatoa malebbikkeng. Yang mana? "Qul innama ana basyarun mislukum." Puada Muhammad makkeda, iko rupa tau ko pappada ko rupa tau yang umatmu. Tapi iyaro, Pak, bahasa Arabnya manusia dalam Al-Quran banyak. "Wa ma khalaqtul jinna wal insan." Insan itu bettuanna, Bu, rupa tau, manusia. "Wal asri innal insana," insana bettuanna rupa tau. Iya. Tapi kenapa Allah menggunakan basyar dalam ayat ini, Bu? Maksudnya adalah kita sama dengan Muhammad dari segi biologis. Nabitta, Pak, manre, idi manre to. Nabitta minung, idi minung to. Nabitta mabbaju, kita juga berpakaian. Tapi perlu, Pak, dipahang, memang fisikta sama dengan Muhammad, tapi mukjizat dan kelebihan yang dimiliki jauh di atas kita. Itu tomatoa malebbikkeng Muhammad. Salah seddi, Pak, contona puse'na Nabitta. Iyaro siwettunna, Pak, Nabitta matinro, turu puse'na, Pak. Turu puse'na mengeluarkan bau yang sangat harum. Gangkanna ro Khadijah maccenni, dari mana sumbernya bau yang harum ini? Naruntui, Pak, Nabitta puse'na tetti, nimmowi Khadijah, oh, puse'na Nabi Muhammad harum. Maka Khadijah, Bu, ambil gelas, napattarima puse'na Nabitta untuk dijadikan obat. Iye, untuk diminum, dijadikan obat. Jadi, ibu-ibu ko de to mateppe makkeda puse'na Muhammad siba puse'na lakkaikku beda, narekko matinro lakkaitta, Bu, turu puse'na ala tokki kaca. Tapattarima puse'na lakkaitta, napappinungangi anana'e, insya Allah jamba-jamba ko ele. Sining tomatoa malebbiku yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan coba-coba, Bu. Iyaro puse'na Nabitta, nappi puse'na kita kalah jauh dari Muhammad, Pak. Puse'na, Pak, mabau, bisa diminum untuk dijadikan obat, tomatoa malebbikkeng. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, Pak, yang kita masih hidup ini, ya parellu, Pak, dipatettong makkokkoi, iyanaritu, Pak, sempajang, tomatoa malebbikkeng yang dirahmati Allah. Nah, karena kenapa, Pak? Iyatu sempajangnge, itulah amal pertama yang diperiksa dan ditanyakan oleh malaikat. Bahkan tomatoa malebbikkeng, iyatu di lalenna sempajangnge makkeda gurutta engka makna puasa. Yang kedua, engka makna zakat. Yang ketiga, Pak, di lalenna sempajatta engka tu makna haji ko tu. Tentu makkedaki yang mana, Ustaz? Yang pertama, Bu, di lalenna sempajangnge, Pak, engka makna puasa. Yang mana narekko massempajangngi, Pak, Bu, de naweddingngi manre sibawa minung. Itu makna puasa. Tapi tentu engka makkutana, "Ustaz, magiro pale, Pak Imang, eko pura mattarawe, pura mabbere selleng, najeppu ako gelas e?" Iyaro tomatoa malebbikkeng tidak termasuk membatalkan salat. Nah, karena pura mabbere selleng, Pak, iya tommi tu batal, Bu, ko pura wissalli, nabaca Al-Fatihah, sementara mattengngangngi, lessoi majjeppu ako gelas. Iyaro, Pak, batal tomatoa malebbikkeng sempajanna. Yang kedua, di lalenna passempajangnge ada makna zakat dan sedekah di situ, jamaah yang dirahmati Allah. Karena kenapa? Iyatu passabarenna, Pak, Bu, narekko puraki massempajang, illo doangang iro tomateta. Illo doangeng, Pak, tau laota, walaupun bukan keluargata, itu maknanya, Pak, Bu, sedekah. Bahkan engka salawat, Pak, di lalenna sempajangnge, iyaro dillo doangngi barakkuammengngi salama Nabitta. Tapi pertanyaannya, Pak, kenapa Muhammad itu didoakan selamat? Nah, sitongeng-tongenna, Pak, Muhammad dijamin sudah selamat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maknanya apa, Pak? To salama lagi dillo doangang, apalagi to mateta yang belum tentu, Pak, dijaminkan selamatnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu tomatoa malebbikkeng. Bahkan jamaah yang dirahmati Allah, iyaro parellunna, Pak, salawa'e di lalenna sempajatta, iyatu sempajangnge, Pak, narekko de'gaga salawat di lalenna, maka salatnya itu, Pak, tidak sah. Bahkan tomatoa malebbikkeng, illo doatta taggattungngi ri pallawangenna langi'e makkotopa tanae, dan tidak bisa, Pak, dibuka pintu langit narekko to millo doangnge, Pak, de nassalawat dolo lokka ri Muhammad. Iyaro, Pak, barakkana. Kenapa? Siwettunna, Pak, Nabi Adam alaihissalam diciptakan oleh Allah, disuruh mettama, Pak, ko suruga, ketika dia mekkebui, Pak, dosa memakan buah khuldi, diusir, Pak, keluar dari surga. Siwettunnaro Nabi Adam ingin minta maaf kepada Allah, ingin tobat, Pak, dia sujud pada waktu subuh. Maka makkedawi anre gurutta, Pak, Bu, iyatu sempajang subuhe sempajanna Nabi Adam alaihissalam. Maka aga, Pak, nabaca ri sujudna Nabi Adam? Makkedai, Pak, sujudna Nabi Adam, "Muhammadar Rasulullah." Makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Adam, tegi muangkalinga iye asengnge? Di mana kau lihat?" Makkedai Nabi Adam, "Ya Allah, wita-witaruki di allirinna arase ketika Engkau baru menciptakanku. Yang kedua, wita, Pak, taruki ri pintunna suruga, ya Allah, sewaktu Engkau menyuruhku masuk dalam surga bersama istriku Hawa. Jadi nama ini, ya Allah, pasti istimewa. Maka aku sebut dalam sujudku, ya Allah." Makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Utarima tobatmu, Nabi Adam." Iyaro, Pak, barakkana salawa'e, tateppuwi di sempajatta, tateppuwi illo doatta, insya Allah lettu maneng, tomatoa malebbikkeng. Bahkan dalam kitab, tomatoa malebbikkeng, Daqaiqul Akhbar, narampe toi gurutta Ibnu Qayyim dalam kitabnya Al-Ashirah Al-Muwajibatu li Mahabbatillah. Iyaro siwettunna Nabi Adam, Pak, diciptakan oleh Allah, engka ceddi salawat langsung Allah yang ajarkan. Agaro, Pak, Bu, salawatna? Makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Nabi Adam, bacawi salawat iyae lokka ri Nabi Muhammad." Makkedai, Pak, Nabi Adam, "Yang mana?" "Marhaban bihabibi Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam." Ketika Nabi Adam ini, Pak, pura nabaca wero salawa'e, nappa nasseppuang ko di kanuku indo jarinna, nappa nasseppuang ko di matanna, apa yang terjadi, Pak, Bu? Nitawi rupanna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi depa, Pak, najaji Nabitta Muhammad. Ya, baja sangadi, Pak, Bu, ko engka makkutana, tegi macua Nabi Adam dibandingkan Nabi Muhammad? Jawaban yang paling betul, Pak, macua umuru Nabi Adam, macua asengngi Nabi Muhammad. Dikkogi carana, Pak? Umurnya Nabi Adam betul jauh di atas Muhammad, Pak. Karena kenapa? Diolowi ripancaji Nabi Adam dibandingkan Nabi Muhammad. Tapi koloki makkita aseng, macuawi asenna Muhammad dibandingkan Nabi Adam. Kenapa? Kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah engka memang nipattaruki di allirinna arase ketika Adam itu mau diciptakan, jamaah yang dirahmati Allah. Maka iyaro, Pak, pertama nita asenna Nabitta. Maka macuawi asenna Nabitta, Pak, dibandingkangngi Nabi Adam alaihissalam. Kemudian, tomatoa malebbikkeng, siwettunnaro Nabi Adam pura nabaca salawat ero, nitawi rupanna Nabitta, makkedawi Nabi Adam, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Gangkanna paggiling makkutana lokka ri Puang Allahu Ta'ala. Makkedawi Nabi Adam, "Ya Allah, agaro kira-kira barakka'na ya salawa'e ko nabacawi umma'na Muhammad matti?" Narampe, Pak, Puang Allahu Ta'ala dalam hadis qudsi. Jadi ko makkedaki, Pak, Bu, hadis qudsi, berarti Allah yang katakan, narampe toi Nabitta, tapi tidak masuk dalam Al-Quran 30 juz, maka namanya, Pak, hadis qudsi. Jadi tinggi, Pak, dasarnya. Engka tellu ko narampe Puang Allahu Ta'ala. Yang pertama, nigi-nigi rupa tau e bacawi salawa'na Nabi Adam lokka ri Muhammad, narekko bangngi, Pak, ko di masigi'e. Aga nabaca pabbangnge, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Pas nateppu pa asenna Muhammad, maka bacawi salawa'na Nabi Adam, nappa seppungengngi indo jaritta pabbu, nappa asseppuangngi ko di matae, makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Uharangengngi nakenna lasa uta lettu mate." Jadi ibu-ibu tapaggurui lakkaitta, Bu, yang tidak hadir malam ini. Karena kenapa, Pak? Iya tu rupa tau 30 taung massalawu pakkitanna. 40 taung kabur ni. 45 taung de nisseng pasilaingengngi tega binena, tega nenena. Jadi, Bu, pagguru lakkaitta tomatoa malebbikkeng, karena kenapa? Massalawu ama pakkitanna, Bu, nasselereng naseng binena, padahal binena tetanggana. Sini tomatoa malebbikkeng yang dirahmati Allah. Yang kedua, jamaah yang dirahmati Allah. Narekko dibaca, Pak, iyaro salawa'e wenni, tiap malam kita baca istiqamah, Pak, de nakana tettang, tiap malam kita baca, maka makkeda barakka'na, Pak, Puang Allahu Ta'ala, iyatu rupa tauwe de nassarang nyawana tubunna narekko melo'i mate, sangadinna nitapi onronna ko di suruga. Itu, Bu. Yang ketiga, ele sibawa arawe, Pak, Bu, ko nabacai. Ele nabacawi, arawe nabacai to, "Marhaban bihabibi Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam." Ele nabaca, arawe nabacawi, iyatu rupa tauwe, Pak, de nengka nakennawi akasiasingeng. Artinya apa, Pak, Bu? De to nasugi, de to nakasiasi, tapi engka tuttu dalle'na nisseng manre dalam kehidupannya. Iyaro barakka'na, Pak. Tapi tomatoa malebbikku, iyatu dalle, Pak, Bu, de tu napada maneng. Pada lao, teppada upe. Turu pikkogi coritana anak pesantrengnge siba gurunna. Makkedawi anak pesantrengnge, "Loka tiwirai gurukku lame tellu batu." Nakai rappa lame tellu batu, Bu, natira bolana gurunna ustasna. Kebetulan gurunya, Pak, matinulu massidekka. Makkedawi gurunna emma'na, "Aga katu walida sidekkang, engka na gurukku tiwiranga lame tellu." Makkeda binena, "Pak, sabbaraki, matebbe'ni pura sidekkang, tapi dolo, Pak, engka mpa bembe tassesa." Makkeda gurunna, "Arengngi, arengngi tu bembe'e." Gangkanna, Pak, lame tellu batu, bembe narenreng lisu lokka bolana. Dipattengnga laleng, Pak, siruntu sibawanna, makkutanawi, "Teko mala bembe?" Makkedawi sibawanna, "Ko bola gurutta, lame tellu batu warengngi, bembe narekka." Allisu mappikkiri kencang sibawanna, Pak. Lame tellu batu, bembe darengngi. Iya televisi lebbakku urengnge, sapi matu urenreng lisu. Gangkanna, Pak, nallega televisinna, natira bola gurunna, makkeda gurunna emma'na, "Aga katu walida sidekkang?" Makkeda binena, "Pak, sabbaraki, Pak, bembe luttu toni, cappu manengngi iya weddingnge dabberang. Tapi taja dolo, Pak, engka lame tellu batu, he." Natiwi anak gurutta denre bedde'e. Makkedawi ustasna, "Arengngi." Televisi lebba, Pak, narengnge, lame tellu batu, nakokko lisu bolana. Mappakkoro, Pak, tomatoa malebbikkeng dalle'e, pada lo, Pak, pada upe. Padaki berusaha, tapi rezeki itu, Pak, Allah yang tanggungkan. Allah, Pak, yang tentukan. Tapi yakin dan percaya, Pak, Bu, iyatu dalle'e sitinrowi siba nyawae, Pak. Ye, ko engka makkutana, "Ustaz, rezeki itu kapan habis?" Ko tappu nyawata cappu tu dalle'e, Pak. Karena kenapa? Sitinroi, cappu nyawata, cappu dalle'e, cappu dalle'ta, Pak, cappu to nyawae. Jadi ko engka mopa nafas yang keluar, Pak, Bu, dari hidung ini, artinya apa? Rezeki dari Allah pasti akan datang. Banyak sedikitnya, Pak, harus disukkuruki idi rupa tauwe. Maka tomatoa malebbikkeng, barakka'na to yasengnge sempajang, Pak. Tentu makkutanaki, "Ustaz, engka mettoga laleng upigau makkokkoe barakkuammengngi salama'ka di paccallanna kuburu'e?" Engka, Pak. Yang kedua, Bu, engka mettoga wedding tapigau barakkuammengngi salama'ki di padang mahsyar? Ada. Yang ketiga, Bu, engka mettoga wedding tapigau barakkuammengngi ro tomatoa malebbikkeng masagena kuburu'ta? Engka, Bu. Ye, yang keempat, engka mettoga wedding tapigau makkokkoe barakkuammengngi matane timbanganna amala'e dibandingkan dosata? Ada. Yang kelima, Bu, Ustaz, engka mettoga wedding upigau barakkuammengngi webburang aleku laleng tama di suruga? Ada, Bu, jawabannya. Lima pakkutana, Pak, ceddi ba jawabanna, sempajang. Iyatu sempajang subue, iyanatu matu bebaskanki dari azab kubur. Jadi, ko engka tomatoakku tidak ingin diazab, dicalla ko kuburu'na, maka piarawi sempajang subutta, jangan pernah ditinggalkan, Pak, Bu. Karena kadapa? Iyatu sempajang subuhe selain untuk paleppeki pole paccalana kuburu'e, iyatu pallawa pappole kodi dosa-dosae, makkotoparo pemeng abalae. Di kamponna tauwe, Pak, nakenna longsor baru-baru di Cianjur. Gempa bumi, tsunami di sana, tapi di Bone alhamdulillah tidak. Tapi engka musibah kennawi to Bone, mengalahkan longsor, mengalahkan gempa bumi, mengalahkan tsunami. Aga ro, Bu? Musibah SMS. Aga diaseng, Pak, SMS? Susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. De to akonya, Pak, Bu? Ya ga? Alhamdulillah, de galo mengaku, Pak. Iya, sini teman-teman ladiko yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, ro, Pak, musibata ini makkokkoe. Maka hindarkan, jamaah yang dirahmati Allah. Yang kedua, iyatu sempajang loro, Pak, sebenarnya iyanatu matu passalamaki di padang mahsyar. Yang ketiga, sempajang assara'e, iyatu matu paluangi kuburu'e. Sempajang mangaribie, iyatu pataneki timbanganna amala'e dibandingkan dosata. Iyatu sempajang issae, iyanatu laleng mettama di suruga, jamaah yang dirahmati Allah. Jadi fungsi kelima ini engka maneng dan harus, Pak, digabungkan menjadi satu, de'na wedding tacceddi balo dipigau, na karena kesempurnaannya, Pak, akan hilang. Maka jamaah yang dirahmati Allah, iyananye, Pak, maknana kenapa itu Muhammad tidak diwakili naik ke Sidratil Muntaha, terima sempajangnya, Pak. Karena kenapa? Maknanya apa? Iyatu sempajangnge, Pak, Bu, de'na wedding diwakkeleki tauwe. Makkeda masemmengnga iko lolo sempajangika, pesulleka massempajang. Iyaro, Pak, de'na wedding. Beda dengan Al-Quran, beda dengan haji, beda, Pak, dengan puasa. Ko de mulle mappuasa dalam bulan suci Ramadan, silahkan ganti di luarnya, makkotoparo kita membayar fidyah bagi yang tidak mampu. Haji juga begitu, Pak, meninggal loki haji tomatoatta bisa, tapi sempajang de'na wedding, Pak, diwakkeleki rupa tauwe. Sitongeng-tongenna, Pak, 50 sempajang pertama diperintahkan oleh Allah, tapi lima mancaji, tapi disegga tomatoa malebbikeng, lima tapigau makkokkoe, tapi pada dasarnya 50 matoi. Ye, patanrakangngi, Pak, ko loroi, patanrakangngi ko assarai arua, tellunrakangngi mangaribi 11, patanrakangngi issa 15, duanrakangngi subuh 17. Yang 33 tegi monro, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, 33, Pak. Maka 33 tambah 17 siaga? 50, tomatoa malebbikeng. Ya, maka jangan anggap remeh zikir, Pak, di munri di sempajangnge. Makkeda Nabitta ri hadisena, nigi-nigi rupa tau pura massempajang, tudangngi cinampe, massikkiri, nappa nabaca ayat kursi, antara suruga na alena amatengenna bawang lawangngi. Tapi ya apa wita, Pak, makkokko rupa tau wisse kampokku, ko lokka mabbere jama, Bu, depa napura mabbere selleng Pak Imang, alena engkani, Pak, ditattane jokka-jokka. Iye, massikkiri Pak Imang, subhanallah, alena Allahu Akbar. Tomatoa malebbikeng yang berbahagia. Bahkan, Pak, engka bapak-bapak, lokkawi majjuma di masigi e. Lisu bolana ditanya oleh istrinya, "Pak, aga ise'na katobbae?" Makkeda lakkenna, "Aga ro denre, bere selleng basa di ise'na." Tomatoa malebbikeng, istrinya kaget. "Bagaimana caranya pakkatobba, Pak, bere selleng basa ise'na?" Gangkanna lokka natanawi sitampi tudangenna. Makkeda, "Magi ro, Pak, na yanu, utanawi ise'na katobbae, bere selleng bawang naseng." Makkeda, Pak, sitampi tudangenna, "Memeng, na karena lakkemmu, sipungenna pura mabbere selleng tauwe, matinrowi, iyameni naoto lo massempajang tauwe." Iya. Tidak ada, Pak, tadi sini. Alhamdulillah, ko de gaga. Sini tomatoa malebbikku yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, Pak, assikkiriki, bacaki ayat kursi, insyaallah antara suruga na idi amatengetta bawang lawang. Kemudian, Pak, yang kedua, iyaro barakka'na akorangnge harus, Pak, terus kita baca. Nah, karena kenapa, Pak, Bu? De'gaga pacakkariwi kuburu'na rupa tauwe sangadinna baca Koranna, Pak. Tidak ada yang menerangi kubur, tidak ada lampu, tidak ada listrik, Pak, dalam kubur, tapi ko makessingngi ro baca Koratta, kita selalu membaca Al-Quran, maka iyaro, Pak, kuburta akan selalu terang, tomatoa malebbikeng. Barakka'na, Pak, iyatu akorangnge. Kenapa malam Lailatul Qadar disebut malam yang paling mulia, Pak, di antara 1000 malam? Karena Al-Quran, Pak, turun di situ. Al-Quran turun di situ, Pak. Ramadan juga begitu, mulia, Pak, na karena aga? Engka akorang turun di lalenna. Yang kedua, kenapa Jibril itu, Pak, mulia di antara malaikat-malaikat yang lain? Karena melalui perantara malaikat Jibril, Al-Quran itu turun kepada Muhammad. Begitu juga Pak Muhammad, kenapa mulia di antara nabi-nabi yang lain? Karena Al-Quran, Pak, turun kepada dia. Bahkan iyatu ise'na bolae sering membaca Al-Quran, jamaah, mattappai, Pak, coppo bolana pole diase, dita tomatoa malebbikke yang dirahmati Allah. Bahkan air, Pak, yang kita bacakan Al-Quran, iyaro wedding mancaji pabbura karena berkahnya Al-Quran. Ye, iyatu, Pak, Bu, akorangnge 114 surah, 6666 ayat, hurufu pammulana hurufu ba, hurufu paccappuranna hurufu sin. Ye, te kita mata malebbikkeng, huruf pertama Al-Quran ba, bergaris bawah bacanya bi, Bismillahirrahmanirrahim. Hurufu paccappuranna, Pak, akorangnge tegai di Quran surah An-Nas surah 114 ayat terakhir, minal jinnati wan nas. Dalam kaidah, jamaah, ko digabungi pammulanna siba paccappuranna Al-Quran, bi ketemu dengan sin, bacanya bisin. Bettuanna lengkap, sempurna, tepu itu rupa tauwe. Begitu jamaah yang dirahmati Allah. Jamaah, lanjut. Pokokna, Pak, ko de mettoga bebbe elona, de poji maccarama. Urampe si cedde, Pak. Bu, biasa ki lokka bottingi, Bu, to? Iyatu ko lokkaki bottingi, Pak, ko ditai Pak Imam mappatemme akorang, jamaah, ko nabaca Wadduha, setiap sampai satu surah itu, pasti makkeda, Pak, Pak Imam, "La ilaha illallah, Allahu Akbar, walillahil hamd." Nappa lecce, Pak, di surah berikutnya. Taperhatikan si, Pak, ko mappatemme Pak Imam. Tentu makkedaki dasarnya ini dari mana? Dasarnya, Pak, ada. Siwettunna turung wahyu pertama, Pak, Bu, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq" 1 sampai 5. 15 esso pallawangenna malaikat Jibril itu tidak datang. Maka Nabitta masara pappineddinna, Pak, kenapa? Naseng dallupai pole ko di Puang Allah Ta'ala. Maka engka ceddi makkunrai berkomentar, "Ya Rasulullah, ko wite tappamu dega setamu sempeko." Iga, Pak, nasetang? Malaikat Jibril. Iyanatu nakkeda gurutta, "Ahsuntu ikamun wa qalilun fa'iluhu." Iyatu mammekkoe, Bu, maega decenna, wa qalilun fa'iluhu, makurang rupa tau mulle jamai. Menre pa Nabitta ri yase'na bulue, datang malaikat Jibril membawakan wahyu kedua. Ye, jadi antara wahyu pertama dengan wahyu kedua, Pak, 15 esso pallawangenna. Surah apa yang turun? Surah Ad-Duha. Ise'na bagaimana? Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha, mattanroka naseng Puang Allah Ta'ala, na karena wettu duhae. Wallaili isa saja, mattanro tokka naseng Puang Allah Ta'ala, na karena wettu wenni, narekko malino-linoni. Ma waddaka rabbuka wa ma qala, o Muhammad, aja mumasara ininnawa, de wallupaiko, de ucecceko. Langsung, Pak, tersenyum Nabitta. Sampai terakhir ayat dari surah Ad-Duha, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis." Makkeda Puang Allahu Ta'ala, "E Muhammad, ajeppui pappinyamenna Puammu." Langsung, Pak, Nabitta takbir, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," sampai tiga kali. Jadi dasarnya, Pak, itu dibaca la ilaha illallah, Allahu Akbar, walillahil hamd di sini, Pak. Makkeda gurutta Imam Syafi'i, nigi-nigi rupa tau lo mappatemme akorang, disunnakkengngi baca wiro takabbere'na. Na karena kenapa? Nabitta, Pak, siwettunna turun surah Ad-Duha, takabbere to lokka ri Puang Allah Ta'ala, takabbere'na, Pak, wedding Allahu Akbar, wedding to la ilaha illallah, Allahu Akbar, walillahil hamd. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, tomatoa malebbikkeng, perbanyak sedekah. Ye, de'gaga, Pak, pakecce kuburutta sangadinna passidekkata idi rupa tauwe. Tapi ya apa wita makkoko rupa tauwe passaisa, implikasi kolo massidekka, Pak. Narekko umum, maka cuah, mappabbottingi tomatoa malebbikkeng, nobbira kucang-kucang, kantolle sibalaba-laba. Nawaja 2 juta, Bu, iyaro umum. Tapi ko agama, mappanre temme bottingnge, nobbi Pak Imang kikkiri gella paku jembatang. Turu puse'na Pak Imang mabbarasanji. Lecce mangaji tapposo-poso, eloi lisu Pak Imang majjaba 20 sebbu rupiah. Eloi massu Pak Imang, Pak Imang engka barakka-barakka aga barengngi, sokko madecca-decca mamata. Ittello cipolo ba anrianna. Aloi massu paimeng ko di bolae, takko teddengi sandala'na engka lariangngi. Jamaah yang dirahmati Allah, tapi tanya paimeng nakko di, konro di Merauke, tomatoa malebbikkeng. Jamaah yang dirahmati Allah, maka engka, Pak, dikenal dengan sedekah jariah. Iyaro sedekah jariah, Pak, inilah amal yang tidak pernah putus. Namoni mateki idi rupa tauwe, Pak, Bu, narekko engka passidekkata, ya, sedekah jariah, iyaro appalanna, Pak, terus mengalir kepada orang mati. Yang kedua yang tidak pernah putus adalah ilmu yang bermanfaat, pappidecetta, pappatalingetta lokka padatta rupa tau. Yang ketiga, Bu, yang tidak pernah putus, namoni mateki, Pak, aga, ello doanna anak soleh dan solehah. Ya, maka keluargana tomatoa malebbikkeng almarhumah, saya mohonkan ko puraki massempajang bacang surah Al-Fatihah, ello doangngi, Pak, keselamatanna tomatoatta. Nah, karena kenapa? Perlu, Pak, diperjelas, maka di anak soleh dan solehah, Pak, di sini yang mana? Apakah anak kandung atau bukan? Bukan, Pak. Ko makkedaki anak kandung, jamaah, pikkogi kira-kira, Pak, iyaro de'gaga anakna? Iga kira-kira, Pak, Bu, lo melli doangngi? Maka di sini anak soleh sibawa solehah, Pak, yang dimaksud siapapun orangnya, walaupun bukan keluarganya, wedding, Pak, nillo doangang lapong to mate. Sebab teman-teman lebih berbahagia, sebagai kesimpulan jamaah yang dirahmati Allah, pertama, Pak, padecengi sempajangnge. Dampingi, Pak, ko engka to madang. Yang kedua, yang ketiga, Pak, yakin dan percaya. Makkeda riasengnge, Pak, amatengeng tennia lasa tu pauno, Pak, Bu. Ajjaleng mi najaji. Iyatu lasae naletemi, Pak, riasengnge ajjaleng, turu pikkogi, Pak, curitana contoh kasus, engka bapak-bapak lokki maddomeng di pos rondae, lisu tette 12, Pak, di bolana, nasokkangngi tange'na, maddenne ciccae, mate. Padahal, Pak, de' namalasa, malessi watakkalena. Loki makkeda, "Ustaz, tasselengngi." De' natasseleng, Bu. Kebetulan siwettu nasokka, Bu, tange'e, maddenne ciccae pole diase, lollo balo-balo, tomatoa malebbikkeng. Ye, nagappulo na mati. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka tomatoa malebbikku, assempajangi sebelum idi risempajangi, Pak. Angajiki sebelum idi riangajingang. Nah, karena kenapa? Ajakkammu, Pak, dirette passuke'e, tepu cekko-cekkoe, tepu paccolori'ta, tarimana ri kanengnge, turu bali bolae, engkani, Pak, nyawata di cigaro'e, nappaki melo massempajang. Nappaki melo makkamala, tomatoa malebbikkeng yang dirahmati Allah, itu, Pak, Bu, sudah terlambat. Aja tamabangga idi to punnaie rumah yang mewah. Bola magello, Pak, Bu. Nah, karena kenapa? Bola paccappuretta tana manyonya mi bawang. Aja tamabangga, Pak, idi to punnaie kendaraan yang mewah, mobil yang mahal. Nah, karena kendara paccappuretta cekko-cekko mi bawang, Bu. Aja tamabangga idi to punnai jilbab yang mewah, baju yang mahal, nah, karena waju paccappuretta kaci bawang, Bu, de'ga pajjaina, de'toga kantonna. Artinya, de'ga waramparang, Pak, ditiwi, de' ditiwi bolata, makkotoparo doita, tomatoa malebbikkeng. Maka jamaah yang dirahmati Allah, sebelum saya tutup, Pak, makkeda bicaranna lontarae, winru memekki tonangeng, tasi maloang riolota, maloang temmakkawiring, maloang temmaggangka. Anging teppaja pole, bombang temmakaloppo, asomporeng tenrigangka, nawa-nawa elo puang. Teppe'mu muala lopi, siri'mu muala pasa, sukkuru'mu muala anakoda, sabbara'mu muala masina, namusempe caddio-rio, musomperi pesona, namusalama sokku lettu ri wanua asalamakengnge, suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Artinya apa, Pak, Bu? Hidup di dunia ini tidak semudah membalikkan telapak tangan. Penuh perjuangan dan rintangan. Bombang temmakaloppo, anging teppaja pole, paccobana musibah dari Allah pasti akan menimpa kita, maka sabbaraki nennia assempajangngi, tomatoa malebbikkeng. Jamaah, oh jamaah. Lanjut. Yassir wala tuassir, Pak, jangan dipersulit, harus dipermudah. Idi jamaah e, dipersulit ustaz sebelah. Turu puse'na poso maccarama kada mopi lanju-lanju. Iya. Idi ustaz e, dipersulit jamaah e. Karena kenapa ko tanga-tanga tomatoakku urane sibawa makkunrai malupu manenni. Makkeda ibu-ibu ustaz, pattiro-tiroki kapang. Tanyaka pattiro-tiro, Bu, tapi wissengngi malupu. Pikkogi carana, ko puraka mutangnga, mutangnga iyaro nanre. Jamaah yang dirahmati Allah. Nasar Dewi Tibu. Sini teman-teman lebbiku yang dirahmati Allah, teman-teman lebbikkeng, narimakkonaro, nulle sigi murapa urapi-rampeangi, tanna podo mabbarakka lao ri idi maneng, terutamana Pak idi lokka di toma, lokka iya mabbicarae, na tennapodo pa nawarengngi umur malampe Puang Allahu Ta'ala, na engkaki siruntu pemeng jamaah yang dirahmati Allah, rampeka di labbu'e, nakurampeki di gollae, nato siaggalelukeng ri kalukue, nato siruntu ri onde-onde. Ye, Upin Ipin makan terasi, cukup sekian dan terima kasih. Makan tenteng pakai sumpit, orang ganteng mau pamit. Marilah kita bacakan surah Al-Fatihah kepada almarhumah Hajjah Haji Buni, tennapodo pa arwah almarhumah diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tennapodo pa arwah beliau tenang di alam sana, engka maito pa sempajanna, puasana, dan amal-amal yang lain menemaninya, Pak Bu, dalam kubur, dan engka mato pa dipaleppe pole paccallanna kuburu'e, dipasaggina kuburuna, dipakacceka kuburuna, dipakataja kuburuna, Pak, dan engka matoi tomatoa malebbikkeng mettama di surga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ila Hasiniya, ila ruhiha Hajjah Buni, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.